Jadi kita sekarang mau ngetrip ke kemana? Air terjun Gunung Meja 1. Kalau dilihat dari Google Maps sih tidak jauh dari Wangapu. Mungkin sekitar 36 kilo. Cuma estimasi waktu yang diperlukan itu 1 jam 15 menit. Ya nggak tahu ini kondisi jalannya seperti apa. Ya modal nekat aja lah. Oke guys, hari ini kita touring pakai motor. Ready mas? Siap. Siap. Oke. Karena kita nggak tahu medannya seperti apa mas, nih pada pakai boot semua. Ya karena kita belum tahu medannya seperti apa, trekkingnya seperti apa. Nih persiapannya memang Oke, setelah kita jemput kawan, kita berempat. Ini jam berapa ya? 11. Jam 11. 11 kurang deh. Nggak tahu nanti sampai sana jam berapa. 10.30 tapi ada yang Oke, kita dari Wangapu start jam 11. Nanti kita tengok sampai lokasi itu jam berapa. Kita hanya mengandalkan Google Maps ini. Mudah-mudahan tidak tersesat. Perjalanannya melewati bukit-bukit dan jalan yang agak rusak, bukan agak lagi, memang rusak ini. Aspalnya sepotong-sepotong, kemudian jalan batu lagi, aspal lagi, jalan batu lagi, aspal lagi, jalan batu lagi, aspal lagi, jalan batu lagi. Stop it. Aspal lagi, jalan batu lagi. Kuat nggak ya nanjak ya? Ini, waduh. Bentar. Gunung Meja 1. yang kita tahu itu air terjun yang satu, yang di bawah itu yang di dekat dengan dermaga. Fotonya mas? Saya liatin fotonya mas ya. Barangkali saya takut salah nanti ini. Ke kiri. Yang ke kiri. Oh, Ya berarti benar di sana. Saya ke sana juga. Pas ayo ke sana sama-sama. Umbu ini mau kemananya Umbu? Ya ke bawah. Ke Kanatang sana? Ya kan atas sana. Pas sebentar kalau saya ke bawah, Hah? ke kanan itu air terjun ke atas. Pas ini simpang perempatan ini. Kita lewat Posal ya berarti? Lewat- Posal itu lewat- kanan? Masih ke sana lagi pos. Oh masih lurus lagi? Lurus lagi. Yang tim SAR itu? Yang apa? Masih ke sini ya gangnya. Oh Itu gang perempatan yang dari tim SAR ke sini. Oh, Dari tim SAR ke kiri tuh. tim SAR ke kiri berarti ya? Yang apa? Basarnas itu ke kiri? Iya, masih ke sana dia sedikit. Masih lurus lagi ke kiri Tidak. nanti? Basarnasnya ke sana. Berarti Dia sebelum itu- Basarnas? Sebelum Basarnas ke kiri. Iya, sebelum Basarnas. Jadi sampai lagi ada 100 meter, 200 dapat Basarnas, tapi dia sudah belok. Oh, sebelum 200 meter sebelum Basarnas. Iya. Ada memang itu perempatan dia, masuk Lutus kalau dia bilang. Dan di kanannya ada ini Gapura, dia di atas yang apa jalan yang luas. Aduh, salah jauh. Kita ke sana. Iya. Salah jalan jauh nih. Gimana? Sana kita? Lanjut ke sana. Ya udah, Oke, oke. Ya, Google Map biasa melihat sini, tapi Aduh, jadi sudah berapa motor yang pas sampai di kampung kan jalan buntu. Sudah. Iya. oh Tidak iya. ada nih. Lah itu jalan kakinya pun tidak ada Bisa juga. dapat nih. Oh iya ya. Oke lah Umbu, kita ngikuti Umbu lah. Iya. Nanti. Iya. Ya tahu. Ayo. Pelan ya. Jadi kita sudah ke Palang jauh. Sasar, salah. Bukan salah sebenarnya. Oh, Google Map-nya yang salah. Harusnya bukan lewat sini. Google Map-nya bohong. Kalau lewat kota sebenarnya malah lebih dekat. Ya udah kita balik ke kota lagi. Kita udah ada 1 jam ya, mau 1 jam ini salah ini. 1 jam perjalanan. Ya untung ketemu sama itu tadi abang-abang itu. Kasih tahu kalau ternyata sampai ke atas itu jalan buntu dan memang nggak bisa sampai ke air terjunnya. Ya nasib. Ya akhirnya kita balik lagi ke arah kota yang mungkin kurang lebih udah 20 kilo kita keluar kota tadi.
kita balik lagi ke kota, menempuh 20 kilo lagi dan baru ke jalan yang benar. Ke jalan yang benar. Aduh, jadi memang begitu. Jangan selalu percaya sama Google Map, Pak. Motor bisa sampai ke atas? Tidak, soalnya mendaki kakak. Mendaki ya? Jalan tanah kah? Iya kak. Oh. Mendakinya sejauh berapa nggak tahu juga ya? Nggak tahu, nggak pernah ke sana deh ini. Kira kalau kita mendaki lelah kah? Lelah kakak. Pasti lelah. Oke. Tapi ada ya di sana ya? Ada kak. Ada ya. Banyak orang ke sana belum? Biasa orangnya pipek di sana juga. Oh gitu ya. Iya kak. Yes lah. Oke. Makasih Oke, adik. makasih Adek. Lanjut, tapi jauh ya, mendaki nanti. Oke. Gimana? Ini udah tengah Kita siang. lawan. Yuk. Tetap lawan. Mari adik. Makasih Adek. Di daerahnya kayak gini nanti ada yang bisa ditanyain nggak ya? Nggak ada kampung, nggak ada orang ya. Ini bener apa enggaknya juga kita nggak tahu ini. Wah, asal melaku. Lokasinya beneran ada nggak sih ya? Udah? Nggak bisa? Harus turun? Aku juga nggak tahu bener di situ ada enggaknya. Nggak ada yang bisa ditanyain ya. Gimana kek? Coba. Ini. Bagaimana? Kita ada suara angin ya. Belum terdengar suara ini ya. Suara air Iya. terjun. Belum ada dengar sih. Jadi kita menemukan jalan yang nggak bisa dilalui lagi dengan motor. Nggak tahu ini kita mau lanjut lagi apa tidak. Gimana? Kira-kira ada nggak? Gimana bang? Kira-kira ada nggak? Ya nggak tahu juga aku. Belum ada tanda-tanda. Apa modal nekat aja turun? Ya udah deh. Kalian deh. Dapat nggak dapat yuk. Jadi motor ditinggal sini gitu. Ada parkir nggak ada bawah? Di itu aja, yang datar aja. Oke, sip. Ya, mudah-mudahan aman lah ditaruh di sini nih. Sini, Mas. Ada suara air ya di bawah ya? Ada suara air. Suara air itu. Bagus Iya jaket benar kita suara air. Ya. Bukan angin. Kita duduk dulu aja. Yes, istirahat dulu aja, istirahat. Suara air. Gat. Oke. Jadi kita stuck di sini. Sudah nggak ada jalan motor yang bisa dilalui, sudah mentok. Namun di sini sepertinya ini apa? Kita mendengar suara deburan air samar-samar gitu. Ada suara air terjun di bawah sana. Tapi itu pun kita nggak tahu bener ada apa enggaknya di bawah itu air terjun. Di sini nggak ada orang, nggak ada kampung yang bisa ditanyain. Nggak bawa senjata. Kita nggak bawa parang kalau ada apa-apa di jalan. Tapi gimana nanti? Masih lanjut kita kah? Lanjut. Siap. Lanjut ya. Ada nggak adanya di bawah? Turun. Pernah dicoba. Yang penting kita coba. Tunggu motor 2, turun 2, tidak turun. Kita tunggu motor ya mas. Udah, kita ngemil gorengan dulu. Udah lapar. Hati-hati bang. Itu pun kalau mau ke bawah kayaknya jauh ya bang. Bener gak ya bang? Kok ragu aku?
Aku ini. Ya. Akses lokasi nih. Karena kita sama-sama ragu, nggak tahu benar apa nggak jalannya. Ya, kita balik lagi ke atas, ke tempat kita menaruh motor. Mana tadi ya jalan ya? Lanjut aja, naik terus. Sejenak nih. Muka-muka frustasi, nggak nemuin air terjun. Nemu aja nih, pasti senang banget ya aku langsung mandi. Lanjut. Bagaimana? Kita coba setengah jam yuk. Setengah jam. Yuk, Setengah jam setengah jam perjalanan. ke Sana. masuk sana. Gimana atau gimana bagusnya? Memang sih ke sana ada jalan setapak, cuma nggak tahu apa ada desa atau ada kampung di dalam. Kalau kampung udah nggak ada lagi. Kayaknya nggak ada orang lewat sini memang. Nah, karena dia bikin jalan ini maksudnya. Tapi Masalahnya nggak yakin di dalam juga ada. nggak mungkin nggak ada kampung, mas. Ngapain dia lolosin jalan sampai situ? Ininya lepas. Ya. Akhirnya kita memutuskan untuk kembali. Kita udah stuck, nggak tahu jalan, nggak ada yang ditanya, ragu-ragu kalau mau lurus, kalau mau terus. Daripada nyasar, akhirnya kita balik. Ya, untuk mengobati apa ya, rasa gemas kita karena nggak nyampe ke lokasi yang kita tuju, air terjun Gunung Meja 1, kita beralih ke air terjun Gunung Meja 2 ya, yang sudah berulang kali sih kita kesini, tapi nggak apa-apa lah. Nanti kita pulang lagi aja. Gini aja deh, mas. Kalau kita mau ketemu Gimana? ke Meja 1, Hah? kita ikuti list nih. Sungai. Ikuti Pasti aliran ketemu. sungai ya. Aliran sungai. Kita jalan kaki dah. Banyak sungai-sungai bagus ya. Extreme ways are back again. Extreme places I didn't know. I broke everything new again. Everything that I'd owned. I threw it out the windows, came along. Extreme ways I know. Ya, akhirnya kita cuma main di, kalau orang Jawa sih mungkin bilang curug ya. Ya, kolam kecil di aliran sungai Gunung Meja. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming through. Extreme worlds alone. Did you ever like it then? I would stand in line for this. There's always room in life for this.